Da ni yma heddiw yn Emsbach ar gyfer Miwtini Môn, lle mae'r hwb menter a menter iaith wedi dod at ei gilydd i greu rhaglen cychwyn busnes. A mae yna 10 unigolyn ar y rhaglen yma. Maen nhw wedi cael sesiynau, 6 sesiwn i gyd dros 2 wsos, a wedyn hyn yma ydy'r sesiwn ola, lle maen nhw'n pitio'u syniadau i benderfynu pwy sy'n ennill. Ac oedd pawb mor dda, oedden ni methu penderfynu ar un. Lle mae gennym ni 3 i gyd, 2 runner-up a 1 sydd yn llwyddiannus. Maen nhw gyd yn anhygoel a da ni bendant yn siŵr bod nhw gyd yn mynd i gychwyn busnes ar diwedd hwn a da ni'n edrych ymlaen i weld lle maen nhw gyd yn mynd. Mae'r hwb menter a'r menter iaith yn rhan o gwmni ehangach Menter Môn, a da ni wedi cefnogi busnesau a gwireddu cynlluniau i warchod a hyrwyddo'r Gymraeg ers blynyddoedd. Da ni'n teimlo bod cynnig y ddau beth yma ochr yn ochr yn holl bwysig, fel bod busnesau'r dyfodol yn gweld gwerth mewn defnyddio'r Gymraeg. Haia, Alison dwi'n hapus i fod wedi ennill 1000 o bunnau gan Miwtini Môn tuag at fy busnes Just Browsing. Mae hyn i cefnogi datblygiad y busnes yn lleol a defnyddio'r Gymraeg. Mae'r Gymraeg yn rhywbeth fedrith unrhyw busnes ei ddefnyddio, hyd yn oed os nad ydy'r perchnogion yn siarad yr iaith. Mae yna gymorth ar gael i feddwl am syniadau, i gyfieithu ac i fagu hyder i ddefnyddio'r Gymraeg. Mae yna groeso i chi gysylltu os fysach chi'n hoffi trafod syniadau. Dewi Loedydd, dwi'n gweithio i gyngor sir Ynys Môn, a swn i'n licio llongyfarch yr holl busnesau sydd wedi cymryd rhan yn y cynllun yma, a diolch yn fawr i Menter Iaith Môn am drefnu bob dim, cynllun pwysig iawn i gefnogi busnesau newydd a'r iaith Gymraeg.